Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Islami noolocor mazé aijja Eprilor 30 tarikor mazé ekkán fura Ruáingaré Islami noolocottu táiyore mocora dito mone hoódde. Ere aññí ekkán, Mastor Abdul Hái báiye Cuomeng sáfottú híndi bóle eriyan aní diyé. Toi yían aní diyé fura Ruáinga koumoré ekkán mocora dito mone hoódde. Islami noolocottu táiyore eriya. Hedayot Allar átot no, honíkkar átot no. Toi arekkán hotá, ettefak hoóde cicíba hotá no dode. Bekkún ettefak ói fare de no. Ettefak óibar uggúa thaimó aiyé, hár koumor uore aiyé. Toi ehón Ruáinga koumottú ettefak óibar thaim. Kiyá, hálate gom hórak bekkúne ettefak hútbuhút ói zagói de thaim íba yá. Toi íba hísafe, hedayot Allar átot hísafe, añára Cuomeng sáf zibá asé, ibáye aññí diyí de Mastor Abdul Háiye híndi bigoijjé de ére, ze hotágin Mastor Cuomeng sáfe hoóiye Ruáinga koumoré. Yián óiye de Ruáinga koume saádde hotá, Ruáinga koumor abas. Añára 2013 lóti abas ibá didde, zedún ARSA support goré manúic úniye abas ín der, ARSA yó ibá der, ARSAr membership zun asé úniyo hotá yiánoré hoódde. Toi hedayot Allar átot en hoiyé de, Mastor Cuomeng sáfore yar age añára bout hétab goijjílam. Mastor Cuomeng sáfor zubanottú hotá ibá yar age no neilé. Ibá kiyólla neillé, yá kiyólla neillé en hoilé, hedayot Allaye íbaré diyé. Íba ehón koumor faáñrot aiyóre koume ziyán saár íbaye yían hoór. Te hísafe buzá yián zadde hedayot Allar átot, Allaye íbaré hedayot diyé. Hotá yiántu yián hoitó saiyúm de. Ó Mastor Cuomeng sáf, zodi onorá yá zendila hoór endila ham goródde en óile, zeilla Hamasor lidaroré, Hamasor maincé, Folostinor maincé hondila gorí cumma dedde, onorá yó dekór, añára yó dekíra. Kiyólla engorí ken cumma der? Cumma hotálla dedde, añárar lidare añára ziyán sair yían ken gorér bili hoói cumma dedde. Te aññí hoitó saidde, onorá zodi yá hoódde endila ham goródde en óile, Ruáinga koumor abas dedde manúic úne onoráre lot failé endila cumma dibou. E hotágan hoitó mone hoódde. Ar noóile só, uggúa fua zodi Arkanor mazé 25 Agostor mazé maramari óiye diya, hon horé giyé hon hísab nai. Maa bafe zodi fuainún atikká lot faiyé de óile hondila cumma dibou, hondila ador goríbou. Añára yó tuáñráre héndila ador gorí riya, sámmottí yó goijjúm, zendila hoiyó endila zodi ham goródde en óile. Te ebar hoitó yián saidde fura Ruáingare. Bormá edde Mok, itará dunúaye Ruáinga koum fúraibólla zeéñtte azad gorí aiccé yáloti felain banai banai aiccé, felain banai banai goijjé. Buzí saito dóile Mondu Busidongor mazé na sagar kanun uggúa banai, bekkúne zano no. Sirif bana Ruáinga koumor uore. Houwa goru asé, houwa sool asé, houwa fua asé, hodin sompotti asé, houwan mosóit asé, houwan modorosa asé. Iín bekkín hísab loi loi tortib banai banai Ruáinga koum fúraiyé dé bekkúne zano no. Toi yá aiyóre Mok hoódde íbaye zettómma tarár loi fight gorér, tará mori ári nofarer. Ar Ruáingga koumoré gour hísafe lizai. Kiyá koum ibá óileyo furai fela forer, no óileyo furai fela forer. Toi itará añára Bormá ká moittám, koum ibá furai zogói na buli hoi, ibá to óileyo fura forer, no óileyo fura forer buli hoi, tará muúntu di di mari felar. Aine onará bekkúne zano. Étalla fura Ruáinggare hoitó saiyum de, lidar únore kodor goró thaim faiyé de thaimot. Allaye keén hoiyé de, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Tuáñra niyamotor cúkuriya adai goró, zodi niyamotor cúkuriya adai no goró de óile, Allah taala niyamot hári loibo, hári loibar fáñti fáñti azabe loi codid dibo. Toi mastor Suameng tará ze hotá ehón hoór, manúic únore zodi Ruáingga koume cúkuriya adai no goró de óile, Allah taala niyamot hári loibo. Toi manúic únor cúkuriya adai goró, fura Ruáinggaye. Kiyá? Kiyá cúkuriya adai gorá foredde? Allaye hoiyé no, cúkuriya adai no goille Allah niyamot hári loibo, añárattú lidar ún hári loibo abar. Ar zodi cúkuriya adai no gorí de óile, yar age motto hoilam, ek haza hoi. Tuáñra Abdur Roccár hotá dóri óri, rifuzi kemfor mazé Bormár tal aní óri zodi tuáñra ek báiyor ek bái lagai do de óile, niyamotor nacúkuriya goríba, tuáñra hátiyar fáti ek thaimot tuaibá de thaimot tuai no faibá. Thaim aibó, hé thaimot ma tuai no faibá. Burar fáti bála gunó zodi mari felo de óile, ói hátiyaror torfottú kessú zulum óiye, iín komar nomani goijjé de. Te komar nomani goijjé buli, ze hosúri goijjé hár kanunor ma taré saza de de, behusúroré saza no de. Abdur Roccá óiye de mi online loi dastohot gorí aiccé manúic, ítar hotá loi zodi tuáñra asóli ARSA mari felo de óile, eddin bicí duk faiba. Yíanor mesal dilam de, tuáñra niyamotor nacúkuriya goille niyamot hári loiyóre azabe loi codid lot faiyó en hoilam hoótte, 25 Agostor mazé ze, 2012 mazé ze zulumma háiyo, e zulumma furikkare, furikkare zi no do, bát no do, sanda no do, zaga no do, taráre no rakó de, híanolla, híanor saza etodin baade faiyó diya. Toi yíayo tuáñra ARSA hoó de, asóli manúic zun asó únore maille, tuáñra aró motto faiba endilla saza. Toi saza íba yá aiyéra. Honnúa? Yá Busidong, Mondu, Rasidongot soledde íba ari. Toi yá añára zodi foóilla lóti toiyari gorí bekkúne táitam, aziya fottí farar mazé ARSA zodi tuáñra rakíta, zendilla Mogore rakó, Bormare rakó, héndilla tuáñrar báiyore tuáñra rakíta faliyóri, aziya Mog góliyóri, manúic ratiya dóri lizai faittó né? No faittó. Kiyá no rakí de lizai faridde? Hóbor añára bekkín rakí no, onora zen rakó en. Kinisir mazé manúic bekkún zai joma óigiyoi. Mog bagiye 300 manúic ratiya dóri loigiyoi buli hoór. 300 manúic ún dóri lizai faittó né? Híyan mazé ARSA asé únore zodi tuáñra kodor goittá. ARSA yá asé re. ARSA re tuáñra kodor no goró. ARSA giyé de óile, ARSA giyé de óile, Mog bagire yá Bormare tuáñra dahái do, lagai do. Zodi ar no goittá, 300 manúic ún dóri lizai faittó né? No faittó. Mog bagire átor mazé maiyafuain morotfuain tulí di Bangladec foóñsai dór. Ze tuáñre zulum gorér, hítare tuñí baf manor. Ze tuáñre boukot oñzaitó sar, hítare tui teroror dakot dóile Ruáingga koumore hoóidde. Añára honodin azabottú háli ói faijjum né? No faijjum. Te hísafe añárattú ehón aijjó thaim asé, ehón muktosor ói giyé deri thaim. Bicí bicí hoilam, zetónot sá hétónot hátiyar fathi banai no fare. Hátiyar fathi banaite thaim lage, manúic uggúa bontiyó thaim lage. Tuáñra zodi itaráre héngori hékarot goródde óile, zorurot foribó de thaimor mazé tuáñra lot no faiba, yá lot for né no for kiyá? Zorurot ehón foijjé, ehóno tuáñra lagai dór. Yar age banai ittá, ehón thaimor uore yus gorí faittá. Ehón thaimor uore yus kiyólla gorí no faror? Banai no rakí. Añárar moloi ókkole modorasa loi thanatani der. Zahér hotá no, rifuzi kemfor mazé Moloiye moloiye hoijja diya ene ite modorsa arekkán gorer, ite abdahana arekkán gorer, ite arekkán gorer, ite ikkán gorer. Hín soler de rifuzi kempot moloi ókkolor ham. Tuáñra aijjó Buhári loi thanatani, modorsa loi thanatani de. Ore Ruáingga koum zun asé fúrai zargói, tuáñra rifuzi kemp yián tuáñra zindigi noó to. Yián ekkán tuáñrare sára diyé de. Yiánor mazé tuáñra modorsa abdahana loi thanatani di boi táikko. Ore asól sóot ói zagói. Modorasar moloi ókkole no hoó de. Forese dhoddhorar sunnot loi ga thanatani diyós. En hoó de un modorasar moloi ókkole no hoó de hotá yián. Ore Arkanor forese dhoddhorar. Ere rifuzi kempot modorasa abdahana loi thanatani diyós. Ottór dhoilla riport lekíyori koumottú foicá hamor. Eé? Fua uggúa fañs noóile sual há bosór lekí di, yad gorái diyóre ek lombor foijjé buli hoói fere dahór bidiyo banai. Añára yó modorasa inottú fori aiccí to. Añára tuáñrar kodor no buijjúm né. Tuáñra ze foóiror boga, añára é foóiror fuçí manno né. Te añára modorasa inor kodor no zainnúm, hámaka zainnúm. Toi tuáñra aijjó gollotot asó, añárar ulum ól, Bangladecór rifuzi kempot asó dun. Tuáñra ottór dhoilla, ottór dhoilla bidiyo banai, modorasa loi thanatani di, abdahana kulor, modorasa kulor, ore forese dhoddhorar, sunnot loi thanatani goror ere. Étalla hoitó saidde fula Ruáinggare, ó mor báiyain ól, ehón thaim mokto sóri giyói. Añára ehón óile buzí, ehón hók nahók, e zomat, o zomat, o lidar, o lidar, iín hoibár thaim nái, ehón bekkún ettefak ói, koum basaibár thaim, dormo basaibár thaim. Kiyá? Ek thaimor mazé ar usu goille buli hoói, forikká hótom gora foré buli hoói, Ruáingga koum kúli dóri dóri, Sindongor agagura faár iínor mazé hodún manúic moijjé fán lage. Tarain foijjonto zaga iín sáf gorér buli hoói. Eé? Hodún anúk manúic mari félaiye fán lage, kúli dóri lizai. Ítarar fuñsá boi boi, zibá boi no faribá, eddúrot mari, lati mari, faror uttú félai di mari félaiye de no né. Zuúne kúli iín háitto ítara fáñti 4 mac, 5 mac, 6 mac, hítara goippé de tuáñra no fúno né. Eé, hár thaimor mazé Bormá hoó de íte raza siri goríbolla buli Ruáingga koumoré yus goré de. Yá yó koum ibá mari féla foredde tolla Bormáye Ruáingga koumoré yus gorédde. Ruáingga koum yus gorédde yían dekí Mogé yó yus gorédde, óde óde Ruáingga koum. Óde óde súri tommusor uore foillé yó tommus haça zadde, tommus súrir uore foillé yó tommus haça zadde. Ruáingga mori zargói de. Te añára zodi e fat, e lidar, o lidar hoi zodi aijjó fitana goridde óile, añárar koum ma fúrai zaibói de no né. Koum fúrai giyói de óile, siyasot hálla goríba de. Lidari hálloi goríba, modorasa hálloi solaiba, ezzahana hálloi solaiba. Eé? Nái de no né. Étalla añára bekkún ettefak ói zaigói. Añára bekkúne lidar únoré ijjot gorí, añára ek thaimor lidar únoré bura bála hoóilam. Kiyólla hoóilam de, lidar Suaimang sáb tará ze hotá yá hoór, 2012 lóti hamín gorí aá foittó de. Ítara yá hoódde, yá óile añára taráre kodor gorí. Kiyá añárattú itaráre yá kiyólla kodor gorá foredde? Ruáingga koum basa foré, dormo basa foredde tolla. Fottí zone sunnotor ham félai, foroz. Ruáingga zati báiyain, murubbi hozorot ókkol, onorar añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar baade hoitó saiyum de báiyain, añára hoddúr begairoti manúic, añára Ruáingga koum. Aziya Mongdu Busidong añárar Ruáingga koum táki de zaga. Aijja uottú Mog ókkol aiyóre de asé, añárar biçar mazé, añárar zagar mazé guli fúçai farer hoilé, yián bout dhoóñr begairoti koum añára. Añárattú eén ekkán boni zon goi accíl de, fottí gór gór militeri. Fottí góror mazé 10 zon táile morotfuain 10 házar militeri hátiyar ola endilla bonon accíl de zagar mazé. Azi añáráre de asé uottú Mog aiyóre guli fúçadde, góttu neeli neeliyóre dái zargói. Aziya maiyafuaintúttu de hátiyar mara thennin zaniyóre tákon accíl de zagar mazé. Aziya de asé añára koum hoddúr begairot. Añára de asé góttu neeli neeli dárigói. Añára keéngorí ar azad faiyúm, báiyain? Fottí gór gór militeri boni táka foittó de zagat, fottí gór gór hímmotor baádur loiyóre de asé. Azi añárar bíçar mazé ke Mog aiyé guli fúçaibó buli hoói. Hé, beggúnttu hátiyar loiyóre de asé. Militeri, baádur militeri boni tákon accíl de zagat. Aijja Moge guli marer buli hoói, Moge fúçar buli hoói, ar nizor bíçattú neeli neeli dái zargói. Koum ókkol, añára Rohingya koum zati báiyain fúnilo. Zetidin niki nizor gairot loi gór gór militeri boni, gór gór de asé maiyafuain morotfuain baádur militeri boniyóre zetidin no zogói, etidin Arkanor mazé tuáñralla bóle háin nái, Arkanor mazé tuáñralla bóle tákibar honó rasta nái. Yián mone logói. Yar baade ar hodún bicí kettali gorér. Lidaror namor hodún bicí kettali gorédde dahá zar. Keén kettali gorédde? Mogolle milo, Mogolle milo hoóilde uá. Íinettú bicí kettali lager ehón. Sópponot dekédde. Sóppon loiyóre kettali gorédde. Moge dec lofélaiyé, Moge dec lofélar, Moge azad gorí félaiyé. Eén hoói hoói matár mazé gua asé dé hodún lidar kualar diya. Íinottú bicí kettali lager. Bicí kettali gorédde dahá zar báiyain. Lekin ó hotán báfi no saádde. Arkan Myanmar naingan boni asé dé aijja ho bosór ór. Shan district, Mueng Krai, Shan, Sam district, Mueng district, Keying district. Ho bosór ór lorai gorédde Borma hókumot loi. Hone azad gorí de asé, kobañe óksu gorédde asé dé. Há? Itte Borma, Borma koumore aijjó no sinó mala tuáñra. Ite ehónor mazé sair óiye dé, tuáñra kettali goródde, Bormaye eri dibo fán lage niki? Hókumot no níba eri dibo fán lage? Há, tama, tama banai félai no foribó né, itattú lasottor mazé, há, eri diya foille, Mog saf gorí furai baade eri dile dibo de ar honíkkare. Lage niki eén tuáñrare Arkan eri dibo fán lage Borma hókumote? Há? Moge azad goríbo, Moge azad goríbo, há? Moge azad goijjé, azad goijjé hoi. Fundor mazé hórir tel diyére kettali goródde hodún asé diya. Báiyain, hotá hoilé rok dóra hoó foré ni, no hoói no fari. Ki demak inor? Há? Moge azad goríyeré yíanor mazé hókumot goríbo, eén tuáñrattú endilla lage niki? Hókumot gorí faribó eén lage niki? Há? Mog hodún bagi. Oinno zagattú, oinno decóttu aiyóre de asé bagi ai gorér buli, ehónor mazé dhahaiti gorér buli, ite bene hókumot ói ekebare niki, eén lage niki tuáñrattú? Kettali goródde bái, endilla hoóidde. Mog hodún bagi, Hás Arkani Mok noó honó iín. Hé, Bandorbanottú, ikkáttú, ikkáttú, Nepalottú, hóde Mok, faltu Mok aiyére, átiyar dóriyére, maincóre dhaháti taháti goré, Ruáingar de fun norom. Ruáingar activist, fundu activist hodún asé de, unor zoriya Ruáingar de fun norom. Ruáingare gorír farer buli motto hókumotoré, hókumot faiyé, en buzór niki tuáñra? Moge hókumot faiyé, Moge azad gorí faijjé, en buzór niki? Hé? Eraiye kela buli buijjó holla ene. Ó goru demak ola ókkol. Eraiye kela buli buijjó holla fundot mazé hóorir tel diyére kettali goródde ítarare hoóidde. Buzíba ekkale. Abu Ammar Jununi. Íbaye zikká faní fora mare ikká zoli zargói de dehón né. 9 Oktoboror mazé Borma hókumotor ek mairor mazé Borma guñçar mazé oin zolodde dehón né. Yar baade Moge ki goijjíl? Foóila foóila Moge de asé keén hoiyé? Hóde Ruáingga koum hóde ítara hóde genocide háiye de manúic. Ítarare hóde sannabo kore, hóde ítara sannare gorá foribó, ítarare hóde nomaijjó, nodóijjo. Há? Yad asé fisé fisé, bútore bútore manúic loizai loizai zor gorái der. ARSA re tuai tuai marer. Mair, maitto zade ítara, Mogor mair háde, maitto zade ARSA re mair háde ítara. Mog ókkol. Zettór mazé koumoré, zettór mazé luwai luwai loizai loizai mariyére mara cúru dóijje, kotol gora cúru dóijje, dóri dóri loizai zettór mazé Ruáingga koumoré mara cúru dóijje. Baade ARSA ye mara cúru gorí di félaiye, marer. Te ARSA r uore Allar modot asé né nai? ARSA ye zettór mazé mara cúru dóijje Mogoré, Allaye de asé Bormare fíraiyére Mogoré maribálla buli ARSA r sáñte modot gorí diye. Mogó zoli zaiboi, buzíyo yián. ARSA nozor diyé de no eçe, ARSA céc goríbo. ARSA ttu céc gora no foribó, ARSA de faní fora mari diyé de. ARSA ye faní fora mari diyé de, faní fora yar mazé Mogó zoli zaiboi de yián mone loiyó. Lasottor mazé Arkan ARSA re gosái diya foribó. ARSA tohón Arkan gosí no loibó, ARSA ye hók loibó de. Borma hókumotottú hók loibó de. Yián Borma yó tar faiyé. Zone, eraiye kela buli buijjé né, Moge Arkan azad gorí féladde. Ki demak, ki demak loiyóre tuáñra, há? Goru maijjé mazé fonná foijjé falla. Báiyain, hodún maincór hotá fúnile sunyar agagura zole ni, no hoóiye no fari, aifó no goijjé murubbi hozorot ókkol. Ehónor mazé monor mazé uggúa hoctho aiyére, duk aiyére, guccá aiyé, hoó zadde hotá aiyé. Borma, Moge, Mog bagi ine Arkanor mazé goijjaiyére zoli furi mori zaigói faribó de Arkan eri no diyo Borma hókumote. Tuáñra kettali goródde, funor mazé ór tel di nasódde, ítarare hoóidde. Aziya añárattu eddur Moge foijjonto dóñk diyére, Moge foijjonto añáráre dóri dóri loizai, añára Ruáingga koumoré mari no faittó. E tuáñra nasti ókkola, Mogoré bol didi, Mogoré bol didi, Mogor fúañr biro, Mogor fúañti biro, ó hoiyóre asé ya. E tuáñra nastikor zoriya aijja endilla gorí faredde. Moge zedún marer ine beggínor dayi tuáñra táiba. Ar noóile añára Mogottún ar sair double strong ói faittám. Mogottún ar sair double strong ói faittám añára koum. Tuáñra óito no dódde. Tuáñra ói no faro fán goijjódde. Há? Báiyere báiye maribálla. Nizor zatire zati maribálla. Añáro hátiyar di fari. Añáro hátiyar di fari en hoila de. Naharman ókkol tura. Añáro hátiyar di fari, en hoilé de, ezone ezone mari félla, báiyore báiye mari félla. E naharman turalla buli aijja añára koum Moge dóri dóri loi zaiyóre, zoñlot loi zai, zorgayé di, zorgayé di mari féla faredde. Tuáñralla buli añárar koum strong ói no faredde. Tuáñra dóngco gorí félaiyé de añárar koumoré. Tuáñra hodún asé de goru sóol dile goru fundottú neille de koum asé de, íinor zoriya. Aziya de asé añárar biçat, añárar zobinot, añárar zagat, añárar Mondobu Sidengot aiyóre de asé, hé? Hono fatta sára Mog, hé? Goru sóor dóilla hodún Mog, kutta kuñur januaror dóilla hodún Mog aiyóre de asé hátiyar fúçadde. Añárar koum de asé góttu neli neli zargói. Keén gairot ola, gairot hoçé giyé goi torattú? Hé? Nizor don sompotti besiyóre nizottú, e ottór mazé nizottú don sompotti besi. Micin íba zar zar góttattu redi toiyar gorí tahón accíl ottó íba. Hátiyar zar zar góttattu góror mazé esthok raká foittó de ottó íba. Hon Mog aibi ai añár biça, añár zagat, añár giyar mazé, en hoiyóre. Aijja théngiri guli uggúa maille tuáñra góttu neli zorgói. Endilla gorí tuáñra zindigi gorí faribá Arkanot, goittó dibó? Kutta kuñur aiyóre dong maribó, Mogor agura funda kuñur só aiyóre dómki dibó. Íinor mazé tuáñra dhoraiyóre neli zaiba goi góttu. Añárar biçat, añárar zagat, añárar farat, añárar decór mazé aiyóre Moge guli fúçai faron. Há? Eddur foijjonto gairot añárattú tákon accíl. Añárattú endilla gairot nái de. Azi añárattú Mogor de asé. Théngir abas uggúa dilé neli zagói farer, góttu neli zagói farer. Ehónor mazé Mog bagi añárar biçat aiyóre guli fúçai farer. Mog bagi de asé añárar rastar mazé áñçi farer. Mog bagi de asé añárar decór mazé añárar zaga zobinor uottú áñçi farer. Añárar gairot hoçé giyé goi? Añárar gairot imani jozba iín giyé hoçé? Báiyain, añárar koumor nozoriyó cúndor nái. Lidar nasti ókkolor de asé nozoriyó amoló thík nái. Yiánor zoriya de asé añára eddúror tolat fori giyí goi báiyain. Ar lasottú ehónor mazé Abu Ammar Jununi Arsar ehónor mazé amolor zoriya, ekhalasor zoriya Allaye de asé kissú saáijjo goillé añára basi faron, eçé ar honó zu nái, rasta nái. Kiyólla hoité gile, hone ki no hoi saila, hone ki no gorí saila, ar difaye báiyaindóre. ARSA, ehónor mazé ARSAr de asé commander, commandership Abu Ammar Jununire bácaiya, bácaiya, bácaiya hoi hoi de asé. Cúoror fuain hodune bácaiya, bácaiya hoi hoi leccár dila de. Há? Abu Ammaror fecagor fuain no óibo de endilla maincé de asé bácaiya, bácaiya hoi hoi leccár diyo. Mone zendilla hoó endilla galali goijjó. Mone zendilla hoó endilla zobanottú nelaiyo. Íbar uore. Íba ehó tuáñrare gail diyé né? Ehó tuáñrare bura hoiyé né? No hoó. Kiyólla? Íbar tokuwar uore. Allar nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore, Allar hókumor uore íba difai goredde. Íba sófor goríbou. Zeto dhoilla gail diba do, zeto dhoilla hoctó diba do, íba sófor goríbou. Allaye hoiyé sóforot dái, uggúa burá buri hoó sóforot dái, Hóda loi hoiyé de no fúno. Sóforot dái de asé, Hódaye loibó de, Allaye loibó de. Íba sófor gorí zar, íba sóforot dái toráttu Allaye loibó de. Zane? Hone hoto dhoilla hoóisela, hone hoto dhoilla gorísela, hoto dhoilla galali gorísela. Yá zettóran fare ettóran cómot haré lagedde. Saiyó né báfi, kettali goróiya ókkol. Zettóran fare, zettóran cókti asé, eddur cókti loiyóre íba kemmos hontoráre gorí zar. Torár maa, baf, bái, boin, iínoré gorí zadde no né? Ziín niki de asé bácaiya táikko, ziín niki kettali gorór, torár maa, baf, torár zati, torár bái boinoré gorí zadde yá. Báfi soónne goru demak ola ókkol. Bácaiya hoóli de ítararé hoóidde. Íba zeto dhoilla galali goijjé, tuáñra íba sófor gorí giyé. Sóforot dái toráttu loibó de Allaye, Allaye loibó de. Te ehónor mazé kissú hotá hoó giyé báiya, murubbi hozorot ókkol gurúfor. E kissú búl bal óile onorá maf gorí diba. Gollot óile maf gorí diba. Sóiyi na, sóiyi ganoré loiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.